Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Yalı Çapkın'ın yayınlanan son bölümünü yorumlayacağız arkadaşlar. Bana diyeceksiniz ki Ecoş neredesin? Yani Ecoş sonunda geldi. Dişlerimi yaptırdım arkadaşlar. Artık Bursa'dayım, İstanbul'da değilim, döndüm. Yani hem orada çok sevdiğim en yakın arkadaşım Bestim orada. Yani bestlerimden biri diyeyim. Aklım kalbim orada olsa da gerçekten yaşam olarak çok zor bir şehir. Ya burada yani İstanbul'da yaşayan takipçilerim, yani gerçekten arkadaşlar yani e, çok zor ya. Yani insan insana tahammülü kalmamış. Trafik zaten başlı başına büyük bir olay. Bilmiyorum, çok zor geliyor, çok kasvetli geliyor. Her ne kadar bana göre dünyanın en güzel şeylerinden biri olsa da yaşamak için gerçekten çok zor. O yüzden Bursa'ya gelmemle birlikte İstanbul'da en sevdiğim dostlarımdan biri orada olmuş olsa da hani böyle bir Bursa'da döndükten sonra bir rahatlama da geldi diyebilirim. Her ne kadar iş için sürekli gidip geliyor olacak olsam da, hani oluyor olsam da Bursa'ya gelince bir rahatlama geldi diyebilirim. Arkadaşlar konumuza gelelim. Şükür şu dişler de yapıldı. Her ne kadar rahat konuşamıyorsam da böyle şeyleri hala tam söyleyemiyor gibiyim. Gerçekten düşünceleriniz neler? Lütfen yoruma yazın diyorum. Gelelim Yalı Çapkın'la, mevzu derin, mevzu çok ağır arkadaşlar. Suna'ya yani bilmiyorum, hem çok üzüldüm. Bir yanım diyor Seyran'a biraz fazla mı yüklendi acaba? Ama o an öfke harbiyle yani tepkisi de çok normal. Resmen babasının elinden, ölümden kurtuldu. Yani kadına şiddet izlemek istemiyoruz dedikçe sanki bu dizinin senaristleri ya da ne bileyim ya oyuncular da tepki gösterebilir. Yani resmen yine Suna'nın o ağır şiddetini izledik. O yüzden Suna ne tepki verse, yani öyle bir şiddet gören bir insan çok rahat bir şekilde ağzına geleni onun yanındaki insana söyleyebilir. Yani o öfke harbiyle, bu hakkı olur olmaz o ayrı bir şey ama o öfke, o üzüntü harbiyle Sunay'a yani çok hak verdim diyebilirim. Belli ki bir ezilmişlik var. Belli ki sürekli kendini Seyran'la kıyaslıyor, istemese bile. Hani bunu asla istemiyordur elbette ki kardeş sonuçta ama belli ki kendi iş dünyasında yaşadığı çok fazla şey var. Çok fazla zorluk var. Hep kendini ikinci planda olarak görüyor. Hayatını sürekli Seyran ve Ferit'in aşkının dertlerinden ibaret olarak zannediyor olabilir. Bunların hepsi çok normal falan filan. Tüm konulara geleceğim. Çok farklı, çok fazla iddialar var önümüzdeki bölümle ilgili. Yüksek ihtimalle budur dediğim var. Çok kesin bilgi olarak duyduğum spoilerlar var. Bir de yok artık dediğim iddialar da elbette ki mevcut. Hepsini konuşacağız. Canikolarım, girişi daha fazla uzatmayayım. Uzun uzun zaten sohbet edeceğiz. Başlasın videomuz. Evet canlarım, şimdi yine mikrofonum yok. Neden yok? Aldığım ikinci mikrofon da gitti arkadaşlar. Bence artık biz buna ne diyoruz? Göz mü desek, nazar mı desek bilemiyorum. Mikrofona da değmez ama yani sürekli mikrofon alıyorum. Bu ucuz da değil hani böyle yani. Çok da pahalı sayılmaz zaten mikrofonlar biliyorsunuz ama hani böyle adi bir değil, yani bayağı iyi bir markanın mikrofonunu alıyorum. Yine bozuluyor, yine bozuluyor. O sebepten arkadaşlar maksat muhabbet, maksat iletişimimiz diyerekten saldım bu konuyu. Sesi olabildiği kadar temizleyip yükseltmeye çalışıyorum sizin için. Tekrardan elbette ki mikrofon alacağım ama şu an birkaç video almayacağım, yani öyle söyleyeyim size. Bir şu bozulacak şey düşüncesi bir kafamın üzerinden geçsin istiyorum. Artık bozulacağını çekmek de istemiyorum. Her neyse gelelim mevzularımıza arkadaşlar. Yani dediğim gibi şiddet istemiyoruz dedikçe Suna'ya yine büyük bir şiddet gördük. Kaya ve Suna aşkı nasıl olacak, nasıl bitecek dersek. Arkadaşlar ben önce bir Ferit'le Seyran'dan bir kopup bir Kaya ile Suna'yı biraz konuşmak istiyorum. Nüket zaten biliyorsunuz dinsizin hakkından imansız gelir diyerekten İfakat'in karşısına çıkartıldı. Onların daha çok fazla savaşını izleyeceğiz. Kaya'nın Suna ile evlenmesine engel olmak için Nüket arkadaşlar elinden geleni ardına koymayacak ve bence tamamen engelleyemese bile bayağı bir süre bana erteleyecekmiş gibime geliyor. İddialardan biri, duyduğum spoilerlerden biri de bu arkadaşlar. Bu zaten benim başlı başına bir tahminimdi. Kaya ve Suna'ya gelecek olursak, Kaya evet arkadaşlar İfakat'in aşkı aşkı yalnız gazıyla Suna'ya yürüdü ama ben Kaya'nın o masumiyet, yani Suna'nın o masumiyetine düşeceğini düşünüyorum. Bunu böyle istiyorum elbette ki ama hani bir yandan da hani her ne kadar bir oyun olarak başlasa da hani Halis'e o torunu verip herkesten intikam, carçurt muhabbetiyle Fakat'in Kaya'yı doldurması falan o şekilde başlamış olsa da ben Kaya'nın arkadaşlar Suna'ya karşı
bir şeyler hissetmeye başlayacağını, hani her kötülüğün içinde bir iyilik var derler ya, bu olayların içindeki iyilik olarak Kaya ve Suna aşkını izleyeceğimizi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunu hem çok istiyorum hem bence kimyaları çok tuttu. İkisinin o sakin duru tavrı var. Çünkü aynı tavır Kaya'da da var gördüğümüz üzere. Taro Emre bu arada gerçekten yine helal olsun. Çok iyi bir oyuncu. Ben çok beğeniyorum onu ya. Şevval Sam'ın biliyorsunuz. Gerçekten iyi eğitim almış, kendini iyi yetiştirmiş. Şevval Sam gibi bana göre büyük bir ismin, büyük bir oyuncunun, aynı şekilde sanatçının, şarkıcının her neyse. Oğlu olduğu da belli, gerçekten çok özenle yetiştirmiş gibime geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, Kaya ve Suna'nın gerçek bir duyguyla birbirlerine yükseleceğini düşünüyorum ama evlilik nasıl olur, ne zaman olur? Hani yani ben burada Nüket'in asla pes edeceğini düşünmüyorum. Hatta duyduğum iddialardan biri, ben spoilerları fark ettiyseniz sonra saklamadım. Artık aralara konuları konuşurken yerleştiriyorum. Duyduğum iddialardan biri de arkadaşlar, Nüket ifakati işte bu şeyden dolayı, bu tehdit falan biliyorsunuz ki ifakati bayağı bir tehdit edecek, farklı açıklarda yakalayacak ve bu tehditler sonucunda o evliliğe engel olma konusunda, hani biliyorsunuz geçen bölümde Kaya evlenmeyeceksin falan dedi ama Kaya tabii ki de onu dinlemez. Kaya ve Suna evlenmeyi kafaya koymuş bir şekilde yollarına el ele tutuşup devam edecekler. Ama ifakat oyunlarla engel olmaya çalışabilir. Kaya ve Suna'ya Nüket'in tehditlerinden kaynaklı olarak da bu tehditleri bertaraf etmek için Nüket'e karşı farklı ataklarda da bulunabilirler ama Kaya ve Suna gerçekten çok tatlı oldu diyebilirim. Şimdi gelelim arkadaşlar Pele olayına. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Aldığım duyumların en önemlisi, bence en büyüğü, Pelo'nun bebeği arkadaşlar Ferit'ten değilmiş diye yüksek ihtimalli bir duyum aldım. Bu elbette ki DNA testiyle birlikte ortaya çıkacak. Tabi bu ne zaman olur? Anne karnındayken bu test yapılıyor mu? Dizide artık her şey yapıyorlar. Ben anlamadım. Pelo'nun Ferit'ten hamile kalma ihtimali bile yok. Ferit buna nasıl inanır? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Zaten yani çok, bebek kaç aylık, atıyorum en fazla kaç aylık olacak o bebek? Yani 4-5 aylık falandır. Yani zaten bu Ferit'in işte Seyran'ın peşinden koşması, iyileşme süreçleriyle falan geçti. 2 ay rahat. Onun öncesinde de çok rahat bir şekilde 3-4 ay boyunca zaten Ferit Pelin'e diziye göre el sürmedi. Artık bir ceket atmayla da hamile kalması imkansız olduğuna göre, artık dizilerde her şey oluyor ama imkansız olduğuna göre zaten bir sahnede hatırlarsınız geçen sezon Pelin şey demişti. Aylardır bana dokunmuyorsun dedi Ferit'e. Ferit de ben sana dokunmak zorunda mıyım, istemiyorum tarzı bir şey söyledi. Ferit'in odasındayken Pelin aylardır dediğine göre en az rahat bir 2-3 ay söylüyordur. Ya mümkün değil yani, hani diziye göre çok ciddi bir mantık hatası var zaten. Bu şekilde ortaya çıkartılacaktır diye düşünüyorum. Ya da şöyle olabilir, Ferit bir gece sarhoşken işte o Pelin onu evine getirdi falan. Hani o geceyi falan da hani Ferit hatırlamıyormuş gibi olabilir. Yani sarhoş olduğu bir akşam hatırlamıyormuş. Pelin onu o şekilde olduk diye kandırmış. Carcut muhabbetine klasik bağlayabilirler. Her neyse Pırıl arkadaşlar şu anda Pelin'in yanında gibi ama o ikili oynayacak diye bir duyum aldım. Zaten Pırıl'ın ikili oyuncağı çok belli. Ya bir şey diyeceğim ya. Pırıl Ferit'e bile göz koy. Hani ikili oynayıp ikisini de bertaraf edip Ferit'e bile göz koyabilir. Çünkü ben o Pırıl'ın Ferit'e bir bakışını yakaladım. Zaten eskiden böyle bir hani biraz daha topluymuş, işte Pelin'i kıskanıyormuş da falandı filan da. Hani öyle böyle sohbet geçmişti aralarında. Ben hani eskiden beri hepsine hayrandım falan muhabbeti. Kilosu da varmış. Yani ikili oynayıp ikisine de tuzak kurup, ama tabii ki şu anda en büyük sorun Seyran Pırıl'a göre sonuç olarak karısı Ferit'in. Şimdi şu anda Pelin'e yardım ediyor, Seyran'a tuzak kuruyor. Bir yandan da Seyran'ın dostluğunu kazanıyormuş gibi yapıyor Seyran'a karşı. Bu peçete falan verdi biliyorsunuz son sahnede. Seyran'ı bir boşanmaya yakın, boşama noktasına getirdikten sonra başlayacak bu sefer Pelin'e tezgah kurmaya gibime geliyor arkadaşlar. Ben nedense Pırıl'ın bir Ferit'e yürüyeceğine böyle bir işkillendim gibilerinden. Zaten Pelin'le de birden çok yakın gibi gözüktüler. Bir öncesinde de çok uzak gibiydiler. Pelin zaten hiç dayısından bir habermiş. O da nasıl oluyor onu da anlamış değilim. Samimi olmayabilir ama ne mal olduğunu da hani bilinir yani, hani dayısı neticede. Her neyse arkadaşlar, o dayıyı da zaten bu Saffet Ağaların yerine gibi getirdiler gibi bir şey oldu. Bu dayıdan çok çekecek Seyfer'imiz arkadaşlar. Bu dayıdan bayağı bir çekecek gibi gözüküyor. Bu adam elbette ki o bebeğin Ferit'ten olduğunu öğrenecek.
Çok yüksek ihtimalle zaten bana göre en yüksek iddia, yani spoiler diyeyim artık öyle söyleyeyim. Bu dayı Ferit olduğunu öğrenecek, orada bir olaylar patlayacak, orada Seyran öğrenecek. Şimdi birçok iddia var, hepsinden tek tek bahsetmek istemiyorum çünkü bana göre çok düşük olan iddialar da var. Siz de yorumlara yazın düşüncelerinizi. Bence ama dediğim gibi dayı Ferit'ten bebeğin Ferit'ten olduğunu öğrenecek. Şöyle bir ev basmada bir olaylardır olacak. Orada da Seyroş'umuz bu durumu öğrenecek gibime geliyor. Şimdi gelelim bir diğer konumuza arkadaşlar. Sultan'ın bu arada diziden çıkacağını düşünmüyorum. Yani Sultan çünkü gerçekten bir yer kaplıyor. Bir şekilde katakulleye getirip onu tekrardan yalıya alacaklarmış gibi geliyor. Ama bir yanım da şöyle söylüyor, abi nasıl olur diyor. Ama iddialar içerisinde Sultan'ın tekrar yalıya gelme muhabbeti var. Yani Sultan gitse bile kız bayağı bir burada. Orhan'ımız yani bizim büyük çapkın bayağı bildiğin kızı ev açtı. Kız da hala diyor Orhan Bey bana bakar mı bilmem ne falan annesi ve bunu bayağı ciddi ciddi sanki inanarakmış gibi söylüyor. Ben anlamadım. Bunu Orhan'a da söylemişti zaten. Hani nasıl olur bizi nasıl yakıştırır tarzda. Bunu anlamış değilim arkadaşlar ama bayağı ciddi ciddi Orhan Beyciğimiz ev açtı. Bu arada ya Gülgün'le Seyran'ın tekrardan aralarının düzelmesi ya çok tatlı olmadı mı? Yani bilmiyorum, ben Gülgün'ü gerçekten çok seviyorum. Her ne kadar dizide bayağı bir Asuman'la ikisi etkisiz elemanmış gibi olsa da üzerlerinde adam akıllı hiçbir konu olmasa da en azından Kaya ve Sunay'ı çıkardılar. Yani bu arada arkadaşlar Kaya ile Abi'nin falan böyle bir olayları da olacak diye bir durum bir duyumlar aldım. Bakın bu dişlerden dolayı ben hala net konuşamıyorum. Yani burada hala size konuşurken bile kamera karşısında bu kadar rahat olan ben, çok rahat konuşan ben şu anda bu dişlerden dolayı böyle bir kasılıyorum, yani bir geriliyorum. Doktor şey dedi, sürekli kitap oku dedi ama sesli oku dedi. Sessiz okuyanlar da varmış. Sürekli kitap okuyacakmışım. S harflerini çok kullanacakmışım. Ben size videoları böyle çekerken sürekli S harfinden oluşan kelimelerle o cümleleri hazırlamaya çalışır mıymışım falan filan arkadaşlar. S harflerini sürekli kullanacakmışım. Sürekli sesli konuşacakmışım. Bu demek oluyor ki ben bol bol şu anda size video çekebilirim. Ama birazcık peltekliğimi maruz görmenizi de sizden rica edebilirim. Benim anlatacaklarım bu kadar canlarım. Ben son sahneyi bir konuşalım. Seyran bu olayları patlatacak. Ferit yanına gidecek, ağlanacak, zırlanacak, bağıracak, çağıracak. Ferit ağlanacak, zırlanacak. Gerçeği olanları anlatacak. Abi de zaten olaya şahit. O konu öylece kapanır gider arkadaşlar. Bu olay dolayısıyla Pırıl'la Seyran'ın arasında bir muhabbetleri olur. Bir diğer sahneye gelirsek de orada Nüket'i çağırdı falan. Nüket orada büyük ihtimalle lafı çevirecek. O sahneden sıyrılacak. Ben böyle büyük şoklu bir sahne görmedim. Sadece arkadaşlar seyircilerimizin arasında tabii ki Pelin'in hamilelik haberi olunca bir ayrılık düşecek. Seyran'ı terk etmeye kalkacak. Sonrasında da dediğim gibi bir DNA testiyle gerçek ortaya çıktıktan sonra aralar elbette ki düzelecektir. Bu arada arkadaşlar tabii bu arkadaşlar yani ne zaman olur? Hani DNA testi bebek anne karnındayken oluyor mu? Tabii bebeğin doğumuna yakın mı Seyran öyle falan, o kadar uzayacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle DNA testi anne karnındayken oluyor mu? Tabii nereden bileceksin? Her neyse. Yani DNA testi çıktıktan sonra tabii burada bir dizide zaman atlama da olabilir. Bakın böyle bir spoiler'ı da ben duymuştum bu arada. Spoiler'ı ben duymuştum. Dizide tabii böyle bir süreçte atıyorum şu an işte Pelin'in hamileliğini öğrendi Seyran. Bir zaman atlama olayıyla birlikte sonrasında o şekilde bebek doğduktan sonra bir DNA testi falan, o tip duyumlarda var canlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle canlarım. Lütfen yorumları, düşüncelerinizi yazın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.